dab neeg mas daim qhib tawg tiag zoo nyob kawg nkaus. Zaj dab neeg no hnov cov laus pheej tham khaws ua dab neeg rau tej yau mloog laug hnub nag hmo xwb, xyov puas muaj tseeb thiab. Vim qhov no tsuas cov laus muab tham dab neeg rau yav thaum ub rau tej yau xwb. Yog li kuv lam muab tham tso saum huab cua rau peb sawv daws tau mloog laug lub sij hawm. Txawm kuv yuav muab tham dhau zog li tej laus tham los thov sawv daws zam lub txim rau kuv thiab. Yog li txawm muaj ib nkawm niam txiv twb laus li 40 tawm xyoo tsis muaj me nyuam. Yog li nkawd thiaj mus yuav tau ib tug ntxhais uas yog me nyuam tsaub coj los tu. Nkawd muab tis npe hu ua Xyooj Mim no. Tus ntxhais no thaum me los rau thaum loj, nws yeej ib txwm nyiam aub kawg nkaus li. Nws noj dab tsi los nws yeej pub rau noj. Thaum pw los yeej cia aub nrog pw ua ke huv tib si. Thaum Xyooj Mim no twb loj tiav nkauj lawm, nws niam nws txiv thiaj cia nws nyob hauv tsev pub qaib pub npua. Vim lawv daim teb no deb dhau lawm, niam thiab txiv thiaj yuav tau ib tug aub loj kawg nkaus los ua tus ntxhais no luag tso yuav mus pw tom teb, vim deb dhau mus los nyuaj kawg nkaus li. Yog li niam thiab txiv thiaj mus pw teb tso tus ntxhais zov tsev. Lub caij thaum ntawd yog lub caij sov kawg nkaus li. Yog li muaj ib hmo Xyooj Mim thiaj xav hais tias niam thiab txiv twb mus pw teb tag lawm, sov dhau cia, liab qab pw xwb thiaj tsis tshua sov. Ces nws txawm liab qab pw, tiam sis tus ntxhais no nws yeej puag rawv aub nrog nws pw xwb. Hmo nws liab qab los tseem puag rawv aub pw saum txaj. Pw pw ib tsam, nws pw ntxeev tiaj, ces tus aub tuaj sab saud, pw saum plab tshiav mus tshiav los ntawm aub thiab tus ntxhais no qhov khoom, ua rau aub qau cia li tawv. Tus txiv aub no cia xaum ceev ceev ceev, xa ua ploj ntais hauv Xyooj Mim lub paum. Xyooj Mim tsim dheev los, cas tus txiv aub no twb xoom mos nyoos, ua rau Xyooj Mim mas mob los mob ho zoo nyob los zoo nyob. Ces Xyooj Mim cia li khawm nkaus tus aub cia aub ua zoo nyob tiag tiag lauj. Ces txij li thaum ntawd los Xyooj Mim haj yam hlub tus txiv aub no dua. Xyooj Mim xav thaum twg ces pw nthi, ces aub nkag loo los hle hlo ris. Nws hle hlo ris rab hlo ceg ces mas aub txiag li no tau ib ntus tom qab. Nws txiav aub li no los tau ib ntus, ces txawm muaj ib tug hluas pom thiab nyiam tus ntxhais no, vim nws yeej yog ib tug ntxhais zoo nkauj kawg nkaus li. Thiab nws tham tau tus hluas Hmoob hu ua Meej Sim no, kuj yog ib tug tub hluas loj siab zoo nraug kawg nkaus. Tus ntxhais no zaum qhov twg, tus aub no pheej quaj uj wv rau tus ntxhais xwb. Yog li nws thiaj txiav txim siab mus yuav Meej Sim. Vim tus aub ua li no, tsam tom qab nws paub tias, Meej Sim paub tias nws deev aub lossis ua li cas aub yuav muaj siab rau nws ua luaj. Yog li Xyooj Mim thiaj txiav txim siab los mus yuav Meej Sim lawm. Tiam sis tom qab ntawd nkawd twb muaj me tub me nyuam ua lub neej laus tas, Meej Sim mam paub tias nws tus poj niam uas nws yuav ntawd mas aub mas dev qhib thawj teg. Yog li nws tsis pom qab ua li cas thiab vim sib yuav ua neej laus tas lawm. Txij li thaum ntawd los tus txiv thiab hu ua txhua tus txiv neej thiaj khib aub tsis xav pub aub ntsia yus tus poj niam, vim thaum ub aub tau qhib poj niam thawj teg lawm. Cov txiv neej thiaj cem cov ntxhais tsis txim txiaj hu ua maum dev, ho cov txiv aub loj lawv thiaj cem hu ua txiv dev, vim Hmoob thiab aub thiaj muaj lub npe tib neeg muab cem li no. Yog li ib tsoom phooj ywg mloog txhua tus, zaj dab neeg mag aub qhib thawj teg kuv muab tham tso tseg li no xwb. Dab neeg tsis yog dab neeg thaum ub cov laus tham, xyov puas muaj tseeb thiab, tiam sis lawv muab tham li ntawd kuv tsuas lam muab tham rau peb mloog los hlub sij hawm xwb. Vam thiab cia siab tias sawv daws yuav tsis xav li cas rau kuv ua tus tham thiab. Peb mam sib ntsib nyob rau lwm zaj dab neeg. Sawv daws nyob zoo.